ABC pen ke AEBC kacepadi amai pi ingsam jin pen kichun. Ingdeng pikep rakethom ke chok KCS mahang ke thek arni katalon. Hojai penves Karbi Anglong ahoy along le keng sangatum kacerai deji angring. Karom pini prime time birta long pen nili sami Julie baby non birtang ton pen RJ tha. Nini Aparman Evangelical Baptist Convention pen Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention kacepadi MIP Arnam Alam kacethan Chimun pensi pachun ponlo. Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention Executive Committee Patir PC kedamtang arpkoi nipai ingkora sirkep arnipen Nini Aparman Dipu Rongching Refill Office awai kangalong kapadopon Evangelical Baptist Convention pen Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention kacepadi MIP ingsamjin pen pachun ponlo Nini Aparman kacepadi amai kapadohut ason arnamalun kilun kaparju lapen arnamalam kacethan chimum padopon Karbi Anglong kaprek amonduli lapen angtan Manipur Nagaland penta monduli lapen worship abitungatung cetongdon si labangso Perangke athengno KAEBC Executive Secretary Reverend Jameso B kaningja tengke Evangelical Baptist Convention pusi aprangke ningkan trikebra ke thoman dora pedlo Sitame pining pen abangke Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention pu medhang jungjong kacarja ponjiaphan arpu hodai ponlo non EBC pen siningkan pikir pada form acalam penagaposi non lak padi mayalong abangke nilitum executive secretary lapen ke general secretary kusalil tu amai sigil form Reverend T Paukan Manglo lapen ke director of ministry Reverend S Menhang lam itu sila bakso mesek lam arnam lam ketangit amen kapon sound itu non organize pon abang itu teman-teman lake dak nilitum non ke Karbi Anglong Evangelical Baptist Convention Executive Committee ulo kita cikak tiap kang abang ke Hill Central Working Committee po men pensi organizing Arpu kahodai atengsi Nini Aparman kacepadi amai pi biponlo lapen laso kacepadi amai long Executive Secretary Kongchun Bang lapen angtan pen kebang EBC Reverend Abitung Anparta EBC Director of Ministry Satum pensi ason arnamalam kethan kimum pajermi ponlo Sarjip Kathar Karbi Anglong Live Ingdeng Pikep Rakethom Kechok Karbi Cultural Society mate KCS mahang kethai katalona hut Ingdeng Pikep Ratrok Karbi Riso Nimso rong aje katalona phan trok sikep an keklem keda masai tangpon lupusi KCS samai phu Chandra Singh Pachini Karbi jutang jubat nimrokom pindeng sumpot ansose kapangrum lapen kangthur ponji aphan akemang pen Karbi Cultural Society mahang patheksi piningkan an ingdeng Pikep Rakethom arta nang plengtanglo Pinitaro langso Karbi People's Hall alongsi ingdeng Pikep Rakethom kechok KCS mahang kethek arni talon ponlo KCS Kongchunbang Bidya Singh Rongpi lapen KCS along kacharab dundo anabang fuabang fiatum Cetodunsi KCS amai phu Chandra Singh Kropen si KCS lama ingthur ponlo laso aphi Karbi jutang jubat ansose kangthur pon thekji aphan chethan chimum padosi non nangkeleji ingdeng Pikep Ratrok Karbi Risonim so rong aje katalon ahut koson si kedamtang pen ansose alira champion katalon kapachun pon thekji aputhak chethan chimum padopon KCS amai phu Chandra Singh Kro pherangke athengno kaningji atengke Karbi akhai jutang jubat kapangrum lapen kangthur pon thekji aphan akemang padosi Karbi jutang kangthura songpu mahang patheksi piningan ningkan Pikep Rakethom nang plang tanglo Pikep Rakethom angdeng mahang kethekan katalon pini Ilun talon ponlo Pikep Rakethom angdeng nang choklo lapen Karbi jutang song akemang lagala hello Karbi akhe jutang kapangrum kapacethang lapen kangthur pon asaya musik dengpon momang bompen peneng an mage Pikep Rakethom angdeng anang lelo
lapen peneng la bang so pili kepra ke thamang deng karbi jutang asong bang ke thekan ni ka talon pon hut ka samet pet non ke bangji pili kepra thok deng karbi sun sorong aje klar et pen pachun pon je pan sini ditum singwai jing sai pen di pi pon lo pen non an tiri kamamai hin ben stami ke si ke dang pon 70% asong ke tang asong si thaklong Alang likaning J2 atengke Karbi Anglong Autonomous Council along kidoan CEM EM pen chenglok Karbi khayalong kidoan hampang asong atum nang chirap nang cheto dunke ningkarong mimi alam thebinong kidam tang ningkan pen pangbar dampulote piningkan Karbi Youth Festival Catalan ke project asonsi doji lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang kabor ipon ajok lo pusi CEM aphan akero pipon Nona dihu Karbi Youth Festival along angtan Norway pen belapu inut ausupi nang chetong dunji alam do lapen jesemet pet aluhi sarpo aman pen ke CEM tuliram ronghang aphansi chophapon lopusi KCS amaipu Chandra Singh Kro ningjepon Sarjip Kathar report Karbi Anglong Live Diphu Kedamtang Arkoni Phaing Kore Sirkep Arni Dhansiri along Ajo Apor Malom Dimasa National Liberation Army mate DNLA CNC aphan Risim Pen Police Hatum Nepchek Dhansiri along Kedamtang Arkoni Phaing Kore Sirkep Arni Ajo Apor Malom Police Lapen Armuok Sotum Chilang Rapet Qatar Lepasai Kedengahut Inut DNLA Ok Chumprana Songja mate CNC aphan Risim Pen Nep Ingnanglong Kaching Nanglong Chek CNC Amenke Mijan Phonglosa Chiparjan Gajau Dimasa Pusi Pangthek Birta Kelong dun atengke Dhansiri Hawar along DNLA CNC Mijan Phonglosa Joy Pen Kachipat Chongbom Pukhar Bianglong Police Lapen Armu Oksotum Kachini dun Logajok Qatar Lipasai Deng Phidlo Nithom an Tarlip Data PC alang liphan pistol pen nep ingnanglong lo Jongdam me Dibojet Deuri alang li Karbi Anglong SPR pu nangke deng pen PDCK Klembang inulaphan kenep lapen kachipat chong aboha kipriya sonthot si puthot DNLA CNC aphan nep thulo Sarjip Kathar Karbi Anglong Live West Karbi Anglong pen Hojai District ahoy Lalmati Mukhim Arong lapen Sildubi ahawar malom longle ahempu atum longle charai kom duntong te bulote kengsang atum kacharai de jiangring thetanlo Longle henlo ejithe lapen longle henlo ikai longle phelangle avi pulote ehemirita avilo longle helo nonakai hut ador kisonai ahormulo Serup aphante longle si ador ke thelo tangka le do opusitame longle ke namathai duri pik sitame Serup ke naam ke joy ke Lapusona pora hut jesemet pet ili Karbia khayatum dangaphan longle ke pek kapado bang ning oidun meme Longle phelang kacharai kom nang jia pora hut si ki ongdung Karbi arat atum ke non anta dangaphan sai kapati ki longle ke pek loklang West Karbi Anglong pen Hojai District ahoy Lalmati Mukhima rong lapen Sildubi ahawar malom ongdung Karbi arat atum kengsang atum aphan ishukti paikas ki tiada jok pejo pen ke lahai long le kacharai deji angring si thetanglo kethek damlong atengke don pharo isira phokep sose lokedo lasi longle ahem phuatum non pen charai kom dum de pulote mo lahaya kengsang atum rongsupi sengda da philote lungun elo News Desk Report Karbi Anglong Live West Karbi Anglong Amri Constituency Angkang Arlo Kedamtang Arkoini Phaing Korener Kep Pen Thongkep Arni Nithom Aparman Kapaman Pon Bangso Kachirok Tok Amai Mesen Pen Pachun Pon Organic Growers Committee Umswai Pen Kapatir P Ponalong Spices Board India Ministry of Commerce and Industry Gov of India under Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana Tumpen Chirapcheto Ponsi Kedamtang Arkoini Phai Ingkoi Ranar Kep Pen Thomkep An Nithomaphan Cherok Tok Amai Pado Bangso Hut Koson Si Ki E Karche Nangji Malapen Thesere Lapen Emethang Kacho Eason Amungalong Hoor Kipidun Thengji Ma Bangso Puthak Chingki Chethan Pado Labangso Ase Ke Kapado Along North East Region Spices Board Officer in Charge Dharmendra Das Basic Ergotic Private Managing Director Navajyoti Mahanta Director Spices Board Assistant Anand
Dev Barman, Agriculture Demonstrator Spices Board Jayanta Kumar Barman Pendanglok Keong Dungatung Chetongdun. Labang Suajay Megalong Amria Hawar Kido Penangan Arongalong Kido Self-Help Group Atum Chetongdun Si Penangan Sekelong Pon Pusi Pachinipon. Ulukun Chipen Hemari Rongpar Karbianglong Live. Pini Prime Tama Birta ke Lapon si Kanton Iglo Domi Thagmi Kardom.